Dobrý večer, vítam vás na tlačovej konferencii posledného dní z Píska Nová Ves a Litovský Mikuláš. Najskôr rozhodnete za prasu, poprosím hostujúceho asistenta trénera pána Martina Kočara. Než začnem hodnotiť samotný zápas a náš výkon, musím vysoko vyzdvihnúť atmosféru, aké sa zápas hral. Takto by mala vyzerať extraliga, hľadiska fanúšikov, hľadiska hlasového, počtového. Je radosť hrať pre takouto kulisou a je jedno, či ste domáci alebo hostia. To len nám aj do toho. Čo sa týka samotného zápasu, mali sme výborný vstup, prvá tretina. Vedeli sme, čo môžeme čakať pod supera. Eliminovali sme im najdôležitejšie body, či v obranom, či v útočnom pásme. Hneď prvú presilovku, ktorú nám ponúkol, sme priamo čiaro využili. Druhá tretina, výrazný pokles aktivity, slabý na puku, neudržali sme sa v útočnom pásme. Spiska roztočila kolotoč, výborné rotácie v útočnom pásme, nevedeli sme ani dobre zareagovať. Či bol faul, nebol, ja o tom polemizovať nebudem. Dostali sme gól na 1-1, tretia tretina, znova, bolo to hore-dole, my sme mohli dať gól, super mohol dať gól, bolo to otvorené. Napriek tomu, že sme inkasovali, znova sme dokázali vrátiť zápasu výborným, jednoduchým priamočiarým zakončením v presilovej hre, kde sme nechceli sa nejak tam prihrávať. Hneď prvá akcia, ktorú založili niekde do gola, čo sa nám podarilo. Zastavu 2-2, zbytočný útočný faul, na to ďalšia zbytočná sekera, pustíme súpera do 5-3 a pokiaľ toto budeme robiť v závere zápasov, jednoducho bodovať nebudeme. Stratili sme body v Poprade za zákrok, ktorý nech si každý spraví úsudok sám. Tu sme stratili minimálny bod, ďaká hernej nedisciplinovanosti, ale nemuseli byť pomnoho silnejší na puku. Súper dal dobu viac. Ďakujem pekne, je otázka na hostujúceho trénera. Ja sa opýtam, kde chci s tými plišákmi, ako to možno vyvnímať, či vás to nevyrušilo, to nevyrušilo, či ste možno neboli písomne skupajú. Zároveň, či sú to normálne veci, vôbec to nevnímam, čo nás to mohlo čo vyrušiť. Takisto tú prestávku mala striedačka domácich, dokonca tam boli zberači, takže pomáhali tým deťom. Je tá akcia plánovaná, je to pre dobrú asi vec, v Spiske Novej si jasne nemám absolútne problém. Priestor na zhodnotenie aj pre domáceho trénera pána Vlastimila Vojnára, nech sa páči. Tak my sme vedeli, že nás čeká strašne ťažký zápas ze súpeřem, ktorý je extrémne systémovo disciplinovaný. Ta první třetina to potvrdila, tam jsme se vůbec nemohli dostat do hry, byli jsme všude o krok později, prohrávali jsme osobní souboje, paradoxně v oslabení, které jsme si ukazovali na videu, že Litovský jde po založení se svou obnici modobrány, dali svou gol minulý zápas, tak my jsme dostali 102, takže tam jsme byli trošku v mínusu a druhou třetinu, ty máme tady paradoxně nejlepší, tak my soupeři zavřeli, snažili jsme se rotacema trošičku rozpohybovat ten malý box kolem rány, to se nám povedlo. Dali jsme gól na 1-1 a třetí třetina, zase přesně, jak říká kolega, mohli jsme vyhrát, prohrát, bylo to nahoru dolů. Vrátili jsme se, nebo respektive jsme dali gól na 2-1, potom oslabení, stejná situace, stejný gól oslabení. Naštěstí jsme využili přeslovku 5-3 a ten zápas jsme ubojovali, já si to strašně vážím, protože poslední zápasy jsme třeba vyhráli i nějakým způsobem hokejově, ale tenhle ten byl vyloženě fakt o hůli a klobouk dolů před klukama, jak to zvládli, jak se tomu postavili. Děkujem pěkně, priestor pánu. V té době tak po Spiske je takový menší hokejový až dál, ale dnes jste si mohli vědět na Čekolný čtvrtinu. Ako to možno vyvnímať, že to celá toho správa? To je něco neskutečného, to je opravdu jako klobouk dolů před lidma, protože kří to lidi vidí na hokej, když je ještě byl v podstatě základní část, tak je to jenom odměna těm klukům za tu práci a klobouk dolů před lidma, jakou atmosféru tady vytvořili. A jenom škoda, že to není na více zimácích na Slovensku, protože my se tady s tím setkáváme. Každý zápas za to strašně rádi a těm lidem děkujeme. Takže možná ty akci s tím, když jak měl, to máte nějaké informace o tom, asi hej, a v jakém tomu to putuje?
skoro kač vlastne. Ako sa v tom dostalo, když rok hovoril, že aj čo už práve bude niečo také vlastne? Bylo to celkem nečekané, ale my tady máme vlastne 8 importních hrazerů, takže sme měli rozhovor s Dantem, tam sme se dohodli na nejakých věcech. Ve finále to skončilo tak, že ráno proběhla výměna a klasický hokejový život, takže nic zásadního se nestalo. Ďakujem pekne, ještě nějaká otázka? Tak je, tak on